microphone. Nisi o tau o rau whaingaruanga tofi whamulmole. Sau whainga pito I luma lea ua tāpena mo o tau.
bese whawhiwhia i le tai au whangu ai po i le. Lei fu mai ma le ala whai whanua le nei. Mana tu ai le yaso i telo tu sanga mai. Ia a o tātou ora ma soifu ai Samoa. Naso e whai ai le mea le whao taota le taunanga. Le ai o le toro, ia whape nā poti o le mango maisi mea uma whape nā i te mana tu ai ia le atunu le yaso. Ia, a o rei amatali a ro ia le nei sauringa. Ia ma le whakna tuina fōi o le ono svuma le tolu tau sanga le matua o le tātou te nuu marona tūtou tasi. A vea le nei a wanoa e mamoli atu aile ngāna whaafitai. I le tele o company a alu matama whanau o Samoa. O lātou soso ni mai. Ia, ma soso ani fōi le ofisa o le whioga le tamare malo le konsula. Ai mai se fo le tua le maftanga so fantasi a foi fe au Samoa i o kina nei. Ia mai se lava foi fa la tonga. Ua so ni mai ai le Venice Pacific. Ia mai se pat le na mo e ben. Station company. Ia la tu so ni i le tulanga o la ei o le Pacifica ia mai se foi Samoa. Mai se patele mo le tātou company e suru whai e le atunu i aso whainga tā o le wala upo ia le atua linga Fusi and Sons funeral directors e telefoni malosi o le Digicel o mo wai fusi o ta inga a te tele Digicel mo le lato kulenga up in our foi ma le Pacific Easy Money Transfer o if your mic was starta ma langi ku ya tele ya ma le lato foi a o langa mo te tua no mo mori ia tato tupe fa mo mori Samoa ma le lato mo wen a Moana Rentals mas pati mo Moana Rentals ka le so ta ba le pia no no la ba le ya ai se pati mo le tato Radio Samoa. Ya, le latu fui au o rana a te atu suma whate vaina. Ya, Pastor Louis Bonifacio, Pastor Ane Bonifacio, talinga sa le aulua se mau mātaio sangala ia ma le au whainga luenga Radio Samoa. Mai se pat tele mo le uwei pati suma ya wina le na au rana o le latu tua. Thank you all to our sponsors, ladies and gentlemen, who made it possible for us, and also the Office of the Consul General, to host the 63rd anniversary of the independent state of Samoa 2025. Toise fulu ana minute ia o toe ia ia inisi o tātou malo e i taunuku alo ia mai i le Montenei.
Nā tū lea tātou tala mea whasolo le nei tai au. Anga nei lea tua mo usuruia fōi le lau ele e le mawhanawhana o le la. O te walaua tuai ma le nganga whālualo e le mawhtanga whaiwhi auso whatasi Samoa. Ia, whamulmole a whiumoia ma sumoia e lunga nei. Tā pena e le amatali o le tātou sauni. O te tūlai atu le awa tele ma le whāloalo e tawai. Ua tōuli whoi moana o na whanu. Aua taa sāua riki ai le matangi. Ai awa le tārawa ni. E ofo ai le noto I le alofa o le atu. O rau aura le ai ma le whanua no manu o le aina sāri. Ua whao uina ai e whai ma paa. Ma ipu o le whina ngaro le atu. O lawe ai ai sa. Le atu ai. O e sila mai le leo tupu ia Samoa. O a ma ai fōki ai le mati. O a tūtala noa ai le lupe sa whaolo. E na ua tuta I lupu mana ia, le whakata maso ari inga, nai le tuare I mai whakata. O koe whaile ala taua, a sopolangi le soringa, o na fuatia lea le siniana. Le anga e le toa ai nao whiroa ma tau lesi. Ai o le nana fui ai le tino, o le te maitaki sala. O Samoa, o le pane. O Samoa fo'i o le ura. Samoa o le sei, o le titi, o le pelino, o le Pasifika, o le sami tioata. O Samoa o le tai e furi mata. E asa le tā fo'i. O Martani, e sului. E manu le to. I fisaka. O Samoa le mau fifi. O Samoa e mai le nana. E susufi foi ma le tofa. O le so Samoa. I le tue au talaina. O pa ia mo maru o mo na tofa. O pa ia fasino. A wā tama mai na aina whanu tama. Leu songa e atu mōma pule o tu aumara taua aina le tai ma le maa o whanu O tama ni o tele mo tō tō o whanua. Ai voice
whale tau aitu mo le whale tau tangata. Le la au ngā mutasi mo le nofua mo pū. Ma maru ia te koe le whale o fumu whapea oe. Tuina mamanua, lau whainga maro, o tū mua oe o motu. Una o whapea e mea. Tulauna whaia, le tā whatonu o le tātou māna nofu, le wātutui o Samoa, mo ia mo mamanu whāna maro le whio mai o na o whiona. Le tā māna maro le kono sura wao, ma o tuto tasi Samoa, o lo whiutu. Ai a, le mamanu o lo ofisa. Komisina o whātau inga me sui kono sura. A ro whātai whai o le whaina. Whātai le tō whāwai. Ina ia whāwau pēa o le whāmanatu le o le suma le tōku tau sanga. O le matua o Samoa. E ui ni tene. O le ngāua o Samoa le o tutupu le tāke o tutu. A whio mai o le tāke mai ngā. Pa ia mo mamaru whale tāna le nei leo su atu le au whainga le o tutofi. Mamaru rau lea. A wā i a tau e mori o whaamāwa unga sa mi inga i a tu. Tā lono isi po i o le atunu i o na tai au malai ma mauta. O awhi whi ao le usonga i a tunu. O le tai au ne. Awhi o bai o matana mai au. Sunga na whainga i tātou osi tau rana i a tu. Wana ngāna whana. Assemblies of God in New Zealand. So I am Maola Mustele. Tuspaia, a whengai man Pastor Timanu Williams, o le te utupelea, e mawhutanga tātou a safo, e sunga le tamato ino maroro ia tāni eru mamea, o le whionga ia Stanis Koparoni. Samoa ua fusia i tātou i le so i le ngāna whawhitai ma le notu fia i le whamanatu ina o le ono sikuru tolu tausanga o le tuto tasi ma le whainga malanga a tangata Samoa. Mai lama i lau whanua o Samoa, se i o atu i tangata Samoa uma i le nalolangi atoa. Tātou sia e o tātou leo, ma o tātou loto o le whawhitai. Tātou ulima i ruma o le alii ma i inga ma whaamau lano. Mana tua ai ne osi ngā tāulanga o tātou tua a ma mātua. Ai maise o le tele o whaamunianga o le tuto tasi. A bea le nei sa ninga ma whaamanatu ma whaamau ninga o tātou whātua tua. Pa bea tātou tū ma manu. Ai maise o se whaamanatu i o tātou loto. Ina ia loto ngata sitasi ma ia tutu mau i le atua. Ia whatasi mai le nofa o le atua. Ina ia toi tu whatasia loto Samoa. Ia whamanosi. Ma tai atu Samoa e se umanai file mu. Ma le manuia. Today we gather in reverence and joy, honoring 63 years of independence and the journey of a resilient people from the lands of Samoa to the hearts of all Samoans worldwide. We lift our voices in thanksgiving.
Let's come before the Lord with praise and humility, remembering the sacrifices of our ancestors and the blessings of independence. May this service be a testament to our faith, our culture, and our unwavering spirit. As we sing, pray, and worship, may the love of God reunite Samoa, strengthen Samoa, and guide Samoa towards a future of peace and prosperity. It's what for tamam le ano malenga maia. O maia tatou ta wai le tua. Amu ia le nungu wa tua e le li. O tangata o filfilia ia e whai mo na tofi. Ia outou moa sa ili le mano le tua. O na fōa ina mai aile ia te utou me uma. O le te talo mo le ngā pa ia, tātou wifo mo te talo i le atua. O le atua o Samoa, o le nuu ma le atu nuu na e filifilia, e whaapai na ufio o Samoa, o whaamanuianga o le pungai lama o la ufio. O le malotu to tasi o Samoa, o au mea nofu. Tu mamanu o au whaamanuianga. Wa sifolo o tunu le nei te whao le lalalangi. Ina se o mātou mana tua lo manofa. E ala i whaamanuianga ese o le tuto tasi o Samoa. Mātou pala au. Puruna unawi lo nganga. Fio maia. Ma futa ma whaapa ia le nei tāpua inga. Ia i wai me umai le manuia. File nungu. Whaatele ina o mi inga. Wa ole atu e ala ia Yesu ki riso me li whaona. Amen. Ama ea nei li inga na tula i atu sunga toina ia maola mosteli. Mo tātou tātou sanga. So ona oli o noto ia Yesu wa ia whaona ia te la unea besi fo. Tātou bihi le tu.
a tātou o atu I le atua le tātou tālusanga. O siona e malele mai ai le afionga mai la wafio o loulangi lava lea le atua. Au Yerusalema e whaataunu wai le afionga lea. Aluenga ia ale au profeta le whenga inga tuai pe a mātou whaitau I lau afionga. A poto lo nu o Israelu. O na whailoa lea I le au profeta o auna le malelenga mai lo langi le li. Ina ia murita ina e tangata uma o lo nu pa ia. E whapena foi le urufale mai a Samoa poto I la loifo o le nei maota wa malaetasi I ai fuafuanga Samoa I au keilani nei. Mātou te whaafitai ai le atua a wa o awa noa le lau maua le li. Ai talu ai ona o le atoanga o le ono se furu ma le tolu tausanga o le tūto tasi o Samoa. O le ala lea ua mātua o mai ai se I o mātou whaafetai le alofa o laua fio. Se I o mātou pepese I o vi inga ma mātou whaapeane. Ia vi ia pea lo alofa ma lo wanga le lei. A wae te lingese lo to sa ia Samoa. Ai sili lava lo alofa le ali ie lo mātou watua. Mātou whaafitai la ia le ali ie lo mātou tama. A wa o lo alofa lea wa mātou urufale ai ila lo ifo le nei maota e maota tawawe a Samoa I ona tūlanga iai o na malai fono I Samoa pe o na iai tia whau a o matangi ala lua foi. Le ali ie. Mātou iai pe o na mātou mata atu I le tae au I le ngā solo o Samoa e wha manatu ina le sisi ina o le fua le ono se fulu ma le tolu tausanga. Ua whape nā lo mātou uru fale mai I le maota nei le ali. Le atua. Mātou whaafitai I lo wanga le lei ma lo walofa. Wa mātou uru fale mai lo file mu. E ui ia ina mātou whalongo le li ma mātou mai tawina. Le ngase a maloi si o mātou atu nuu. Ona upu whai le li. Ai mātou te whaafetai le atua I lo wanga le lei. Mātou te whaafetai I lo whaamaoni ma lau tausinga lofa. Le atua. Whaafetai a wae ui lava ina whapena o na whaatino ina le tele o polokiki ese. Polokiki ele lea I totonu o le atua. A o lo whaamasino pea o ele li lo mātou watua. Ele fōuia tūlanga I le soifua ma le ola o le tangata. A mātou whaitau ma mātou o I lau awhionga I le tūsio e seta lo na mataupu e tolu. O lo o whaamanino I nā le winga o le polokiki e le lea. Ma whaunga le lei. Mātou te le whaamasino la le atua. A o le mātou ngā luenga o I mātou o lau au whai ngā luenga. Mātou te tatalo ina iai le file mu I a Samoa. E le whaapito au ngafa le mātou wala au ma le mātou tatalo. Ai whaasafua I a Samoa atoa. Ina ia manuia Samoa I lo wanga le lei ma lo walofa. Whaafitai lo whaapale pale I wina malangona o tangata. Wa ele tau masui mai le li au lo e mai pea ia I mātou se awa inga le lei ma se awa onga mata ngofie. Ina ia mātou wola I le file mu. Ia mātou whalongolongo I nisi o taimi. Ta wau ina o langona ma manatu o tangata I le whaolo ataua. Le atua. Au lo atunu e whaavae lava I a te oe. Whaaftaila ia o mātou loto.
Awa wale mawhai e ia vaenga I langona ma manatu mangaruenga leanga satani o lo tau mawhai mai. Ina ia le peti le no fo fealo fani ma le whaavae o Samoa. Hallelujah. Wale mawhai ona wha pena ona whaolo taua I langona ese o tangata. Awa mai pea le mana feta lai oe o la wafio. Ufa pena ona mātou file muai o le lawa mataua le winga o upu ma la fonga. A wasili ona mata ngofi le lawa mato'o I langona ma manatu le li. Ufa pena ona whatawhea ai le li ie. Fa pena ona file muai Samoa e o mai nei vai tau e ui ina ua whata ape le pale meni. A o lo toa, pele tai le alofa o la wafio lo mātou watua. Mātou whaafitai la ia wa mātou te le mawhaia se mea. Pe ana le se no oe le atua e moni o oe o le atua whaiva venga. Oe o le atua o le alofa muti vale. E te la vea ina Samoa le atua if taimi o whaafita audi ma whaingata. Le ielo mātou watua. Mātou te talo ma whaafitai lo wanga le lei. A wa whapena o na taimalu le whaasounga. Ina ua whaatawhea I le vasa pe o upu I le tamo sa vea si u leo. Le ali ie. Whaafitai lo wanga le lei. Whaafitai fo I pe o na iai pe a mātou manatu ifo. I maa na whapena o na whaatarianga I nua tamai. I le nuu savili, I lo mātou nuu I whalea lupo. Sa whapena o na vāvā I taimi o whainga tāma whawhita auri. I pōwa lea o le atu nuu. Ma le whetau wai o Samoa I nāwa I tauri sa ilinga o le pule ma le malo, ma le malosi. Leli ie. A o ina o mai ua lata ni fili e lata ifo iai. Ona whapena le ona fuli le maa o le whano noa e whawhao. Ai whaatalianga le maa o le fia. Se ia whaaloto tele ina. Tangata le atua o le aesa sae ma le aesa sifo. I whainga tāma whaafita auri wa o mai whaafetai le li. Mātou te tepa ia vaenga uma ina ua iai nei vai tau Samoa. Ai mātou te loto te tele pea I le alofa o la wafio. E uina whati ala ngalu o whainga tāma whaafita auri. Mātou te tutu pea I lo mana feta lai mai. O siona lava I lo langi. E momori mai ai le afionga la wafio. E whaatonu fo lau ai le fo lau ngā Samoa. Mo a tae ao ma le lumanai e whaatonu fo lau ai whainga malo le li ie. Pe a whaatu lai mai le atua lo mātou tama. Mātou whaafetai la ia I mea malava ua e whaia mo Samoa. A o tāpena foi ma sauni I whainga pālota mo se malo fou. Le atua, o loo ia te oe le filifilinga o tangata le. Pe ia le tala le poto o Solomona, to tele filinga. A o ia te oe le filifilinga o tangata le li. O le mātou te talo le li. Ie tāpena ina, se whainga malo e mapu ia I Samoa. E talitonu foi wala ngona e Samoa I ona tangata Samoa le mawhatia ma la ngona ti ngā ona o ia vaenga ua tūla I mai. O ngase ia I la ngona ma manatu o le loto. E le whaitawina e leisi tangata le li. Ai la ngona mawhatianga on o tūlanga o ia Samoa le atua. Ia e alofa ngia o tangata le li.
pa i mai lo mawhanawhana, pa i mai lo walofa, se ita ina ma au ta e laua fio, o mawhatianga uma o lo watunu, whatu lai se whainga malo, e mapu iai Samoa, ma manui ai Samoa mo a tae au ma le luma na i le ali. Mātou tatalo le atua, i le nei vaenga o le aso le mātou sauninga nei. Ma mātou poto ma mātou mai e whapena o na mātou tō manatu i le nei onu se fulu ma le tolu tausanga. Ma lo whawhetai i lo walofa. Whawhetai lo wanga le lei wasanga mai a po uli ma tō whawha mai tia ma malai. Tua a ma mātua sa latou tauasa mai a. Se malo tuto tasi o Samoa. Sa whitai ai ma mala ma whaingata. Sa whitai ai ma puru whana se vatu le nei ma whitanga ma le nei potonga. Ai sa lato le whawhiti ona o le lato manatu ma le toto Samoa ma le loto Samoa. Ia tu lai Samoa e sa o loto i le soifuanga nei mo ona whainga malo. Vi ia lo wa lofa le atua a wai le i whatafa lau pule a lofa na e mo moli mai ia vaenga uma. Ai pangale le atua lo mātou tama. Mātou teritonua ia ua fionga o aso e ngata ai e tupu tele ai le malama ma le poto tangata. E tupu tele fo i le ami o le anga. Le ali e. Fesoa so ani mai le vai o le tangata. Fesoa ni mai i manatu malangona. Ina ia fatu lai Samoa i le luma nai. Awa ngā tupulanga o lo whaia e le ali. Awa ne ta ofi masei ia tupulanga talavou le atunu iwa ainga ua o mai. A ia whapena o na whaia e la ua fio ni wavenga le lei e whaangalo ai ia vaenga. E ta ofi le matau ia te oe ma le ana ia upolo inga le li. E siri lea na ilo mea uma. Sa leo ngā le lalolangi. Sa leo ngā o ni oa mātou te maua. Ai whano ai mātou. Le li. O le mātou whaato e senga. Ia lofa ia Samoa. Iona taiulu, iona whaato mutumunga se io o lava. I tupulanga talavou ma whanau. Ia ui mangalo Samoa i lo toto ke riso Yesu le li i whaola. Ta pena se whainga mā lofo. Ta pena ni loto fau ni a nganga fau. La tau te whaatula ia. E ui na mātou no nofo le nei atunu. E susu e pēa o mātou whaamalama ma mātou tepa i le tūlangi. O ta oto aisi o mātou atunu upei o na whaia e sa iutai tutono paperonia. Sa lātou ilungo au vai ma lātou pepese, ma lātou whaasanga i Jerusalema. Whapena foi tāni eru na susue lona whaamalama e ui na wheta iai ma whainga tā ma puapua ngā a maua o na whasioti lea. E le ipopole iai le tangata o tumu le loto i le alofa ma le anganga whainuu i lona nuu o Israel. Le li ie manatu whapena so se Samoa lava. Le li ie. Ia mātou tutu e si Samoa. Ia manuia Samoa, maona pulenga, maona taitai le li, se ia o iona tangata anu. Ia whapena o na lau vai ina foi e pule ali ima whai pule ia fioanga ma la whanga. Ia whapena o na loto te tele ati na e le li, ia fioanga ma la whanga. Ina ia o pongi le malo e manuia ai. Filifili mai le langi nisi e tau ave ina le atunu. O loua lofa lea le atua lo mātou tama. Mātou o le au whai ngā ruenga le atua na e to tofi i mātou. O le mātou ngā ruenga lea. Mātou te tūli vae ma mātou pūno nou i o luma. Ma si i Samoa, ia mātou tālu sanga le li. Ia manuia Samoa mo ātai au.
le ali ielo mātou watua. Mātou au mau nei atu nu ese, ua whai mo mātou a inga, ua whai mo mātou nu. Ai le mawai o mātou loto Samoa, e nau pea ia manuia si o mātou atu nu. Leli ia e wha manuia. Ta tālo le atua anga le lei, ma e wha manuia ili nei wha potonga. O nisi wa avea ma mātou mālo wha aloalongia o sui o le pale mene a New Zealand. Nisi tūlanga tofi maua lunga ua mātou wha atasia. Ia e wha manuia ma e anga le lei le li e. Mātou te tālo le atua, ia manuia le nei wha potonga o lau au whainga ruenga ma whale tua. Ai maise o si o mātou a fionga i le kone sula ma le whale tua. O loo mātou ave iai la mātou whaea ea le li. Mātou whaatasia le nei tae au. Ai maise o tupu mae o le atu ma whawhale upolunga o whale tua ma tausi se i o lava i se au pito i titi i le nei mafutanga. Awane i mawai au whamanianga i lunga i ai mātou uma lava le li. O le tatalo le atua i e lofa mai ma e fesoso ani mai. Mātou te si pea o mātou tangata Samoa ma lo mātou malo o Samoa. Ia manuia i le lofa o la ua fio. Whatawhea i le vasa ni a wau ua le lei. Ai mai le ato atoa o manuia mātou te au na ai ma whaatino le atina ina o le atunu. I ona taitai ma ona tangata anu. Se ia o ia mātou whanau ia manuia. Nā le nei, le ali e. Whamangalo le mātou whaasifonga nei. Whamangalo le mātou whaasifonga a tonu uta. Ua sao tai a sao fo tai wa tonu uta. Ai a whapena o na vale tu lima le tumutumunga o Samoa. Wa whaina ia e olo o muri mai. Le ali e. Nā le nei e alofa. A mai le nganga o le poto, a mai le nganga o le whaunga, le nganga o le malama, le nganga e fio tu mau i o mātou loto, i a mātou mawhau tonu ai, wa mātou au nai pea i a te oe. Wha malo sia, le pito la au le au whainga ruenga o le au sa le vile li, mātou te si Samoa i talo sanga, ia manuia Samoa mo ata e ao ma le luma nai. O le mātou te talo lea. Wha manuia i toi vaenga o le nei sauninga se ia o ina whaiu ma mātou toi foi o mātou whale. Ai tu mau pea lovi inga i ate oe. E whaavavau lava o le mātou wala au lea. Wa mātou wole ma mātou wala au atuai lou suafa le atua le tama. O le atua le alo ma le atua le anganga sa. Nei se i o i le whaavavau lava. And everybody say, Amen. Ave sa tatou pati le li. O whaitawina o awhionga pa ia le atua. Whaitaunga mua tātou te mua mai lea e le salamo e tolsfulu. Whaiupu mua e o sumatasi. Io vai o te vi atu ia te oe a ua e whaaiaina. Wa e le tuina atu i e waita mai ia te au. Ia e la tau mita mai ia te au. Io vai lo watua na o alanga atu ia te oe. O na e wha malo loina ai lea o au. Io vai wa e avae ia te au ai le tunga mau. Wa e wha o laina ne i o ua luifo i le lua.
O tau nā o na tangata a meo atua, ia o tau pe pese atu ia Iova, ma ia o tau vivi pe a mana tua lona pa ia. A wa o lona to sa ua se emo le mata lea, a o lona alofa tu noa o le ola lava lea, e afe ane le tangi le afiafi, a o le alanga fia i le tae au. Na o fai atu lava au ina ua o manuia, e le whaanga e tia au e o le whaavavau. Io vai o loa lofa lava na e whaatu mawina ai le malosi i lo maunga, wa e li liu ese o fonga o na o watu vale ai lea. Io vai ua o alanga atu ia te oe ma o ai o atu ia Iova. Se a lea o ngā o lo toto i lo ualuifo i le tunga mau. E vivi i ea le ele ia te oe. Pena te whaali atu ea lo whaamaoni. Io vai ia e whaafonga mai. Malofa mai ia te au. Io vai ia whai oe mo usosoanu. Wa e li ua lo utangi tui i le siva. Wa e tala e se ina lo i e tala. Ai fusia au i le fia. First reading from Psalms 30, 1 to 11. I will exalt you, Lord, for you rescued me. You refused to let my enemies triumph over me. O Lord my God, I cried to you for help, and you restored my health. You brought me up from the grave, O Lord. You kept me from falling into the pit of death. Sing to the Lord, all you godly ones. Praise his holy name, for his anger lasts only a moment, but his favor lasts a lifetime. Weeping may last through the night, but joy comes with the morning. When I was prosperous, I said, nothing can stop me now. Your favor, O Lord, make me as secure as a mountain. Then you turn away from me, and I was shattered. I cried out to you, O Lord. I begged the Lord for mercy, saying, what will you gain if I die? If I sink into the grave, can my dust praise you? Can he tell of your faithfulness? Hear me, Lord, and have mercy on me. Help me, Lord. You have turned my mourning into joyful dancing. You have taken away my clothes of mourning and clothed me with joy. Whaitaunga lona lua, tātou te maua mai lea ele, awengalia Ioane, ta au po su fa fa u po lusu lua se o luas fu mal fa wo fa mai ia te ia yuta e leo le se kara le li e pe sale me o le e fa ali mai ai o ia te mato ai le o le lalolang ona tali atu leo Yesu fa pe atu ia te ia a fa ia lofa mai se tasi ia te e tau sia ia la upu. E alofa fo i lo ta ma ia te ia. E o mai fo i maua ia te ia. Ma tau te no nofo ma ia. O le alofa ia te. E le tau sia e ia upu. O le upu fo i tau te whaalongolongo iai. E le saulea. A o le upu o le tama ua awina ma ia. Second reading from the Gospel of John 14:22 to 24. Judas, not Judas Iscariot, but the other disciple with that name, said to him, Lord, why are you going to reveal yourself only to us
and not to the world at large. Jesus replied, all who love me will do what I say. My Father will love them, and we will come and make our home with each of them. Anyone who doesn't love me will not obey me. And remember, my words are not my own. What am I telling you is from the Father who sent me. O afionga ola ia, alo tātou wari. Lea tātou toi tutulai ma vivi le tua, lo unu oe Samoa, pele oe le nganga, e titi oe ma whātau waa, ai ma malu lava le tua, o le vi inga o le tua.
After yetuli sungal to ina Master Tanielu sai mali te ino tato fo le tu ni taiau vi inga le tu mai eles to fi mali e tono loto finangalo tato atunu o le launga le suafa mal malo Yesu Keriso tato tarfa tasi le talo le angang pa ia anganga pa ia e fio mai e fa tumulo to au auna ma tutu ia le afio lo walofa ia wina mai lo nganga e fa lenga i la tou ma fa fo wina me umo lalangi le atuaen e wina lo to au auna i le mala malamo le ngang pa ia ia lo fa mai a te mato si o mato mo le poto mai le na lava nganga ma le fia lau so ni mai ono Yesu Keriso lo mato wali amen i le sua fol tamam le alo mo le ngang pa ia fa fonga le tato malu le ia fio pa ia le tua pe on tola lo wina e lan au auna sunga ia pastor tiu malu Williams ma tango fie fo le talo le tama sunga ya la mostele mau sa o le so mwenga po le mafa fa po le ase la unga la fa ni yasu mal verso ato ani ona le afaya tu lau au le ese palemene pe si le fielo to e pose lilo peta iane e lo se fainga sisinga fu mo le palemene o le sisinga fu a tangata Samoa mo oe mau le Samoa o le sisi ngā fua, tātou te mbale tua i o tātou tua a. Ta māma tina, e sa taua saina le fili ma lave le vau sāle ngā sua le tai au. Ina ia maua e oe, e sa o tonga. E le i whai ngō fie. E le i whai ngō fie, e ona tā ua le talo. E le i whai ngō fie, i o tātou tamal, sa i ringa mālo. Lea la tunu ue, ta atia mea whaaporikiki. O te re whai tio ina stasi. O te re whai tio ina seisi. Mua e whai tio la inga lava iau, iau. Po o lava lo te talo. Po lava lo whaataua nau le atua, alo whangia le mālo, ma le whainga mālo Samoa. Alo whangia o mātou taitai. To tō ifo uanga o le loto wha maangalo. Uanga o le whai mea whaatasi. I nganga ma whine ngalo o taitai o Samoa. Po lava lo talo. Fai tio ina lava oe. Lala wingo le tala. Leanga tātou te le o tomo fai e. E au mai se mea file mua le palemene. To te le o tātou lungo Facebook, internet, wa umo telefoni. Kongi lava le fai kio, kongi lava le pua. Tongi lava le pua. Ele se ma fau i fo lava tangata ia. Oai iau. Oai oe. Awa tātou te whai tioina e lafo se sema leanga i o tātou taitai. Oai e kaunga ko kusilema e mwhai tioina. O oe ma, aisea, leanga o tātou tuu awa noa ia sa kangi.
Isn't that right? O tātou tu awanoa, e ofi mai whainga mai lei, ma mea tau whaleanga sa tani, i o tātou loto, ma o tātou tangata, o na avatu ai lor kiriwa kore, o mea whaavalivalea sa kanga. E o foi o tātou taitai, e leo ni a ngeru, e la ngona foi lātou, le whainga tā, i le vai atu le uso, vai atu tua fine, o nofo me le situ, ai songa lafu ai upu, upu le mawhauwhau, ai sea, o wha alongo ki a pora. Le aso nei, e saulo ka valengil kai au wha alongo kui news mai Samoa, se tasi o tamai tai fai news, o alo e siri tamai tia o ngalai kui i kai muringu. Ola, what's your wish of today? Ai tale tini tia o nga, pei me au St. Mary Savalalo, tamai tila aiti. I wish Samoan parliament and leaders can stand together. My second wish, the Samoan people stand strong to worship and to honor God. Lea tu o tātou whaavai ai. Onos furu toru tau sanga o tātou tau pēr lea tua. Whaavai lea tua Samoa. Au tātou wola e lea lo fora marifine ngalo lea tua. Whea lea tua. Ona waka kala o kako loko mo kako mawhauwhau. Ila ti apolo. Whaafia kako ki apolo. Whaamawhanawhana mai mafusi tātou ti apolo. Mo whaingo fia ai. Ona tātou aveinga le message. Ale ti apolo. Ai keu whaalea I le fina ngalo lea tua. Lale fina ngalo lea tua. 10 commandments. Awa ilo tamba malu tina. Awar ngoi. Awar fasyo tangata. Awar pepelo. Awar manu le o le tas tangata. Awar manu fua ile avao le tas tangata. That's exactly what is going on now. Mo ngalo ya tātou le fina ngalo le atua. Pro tātou tau le aso ma le aso. How? O le mawhai on tātou to e whaataltal noa pei o aso ana mua mua le atunu sa tātou whaitio ina le pūlea saua e atunu pālangi o Samoa tuli whaat tā sinda o tātou tamama o tātina ta i tai o le atunu I tonga avao kuri sora whangua ka koso mai Malama o Samoa le tūlanga lea. Ale ane mele o tupu le taimine. O toi whaapolonga lava o Samoa o tangata. O le pumoni. Toi whaapolonga lava o tangata. Ua ngalo le alofa o le atua. Ua ngalo le alofa a mātua. O tau tua am, o mātou mātua, o lo o lau mau mai tia sā. Ua ngalo le alofa. Ua ngalo le talina o purufana I tino. Ua le sare ingi lako kalikāpongi o fu o mea. Talo fai. Talo fai tua a. Fai melisa lamua. Fitzfurvalo. Lo nu ue ia o tou whaalongo mai I lau tūla fono. Ia wa I mai o tou talinga I upu o lo ngutu. Wa ia whātuina le tūla fono ia kopo. Wa ia tuina atu foi le poloa inga ia Israel. O mea na poloa I atuai I o tātou tamā.
Ina o tātou whailoa ai. Me tātou whailoa ai o tātou whanau. Ai o toi whapolonga lawa i Samoa. I Samoa. Wani. O le fesilitele ngai a tātou uma lava. O le ale me o kupu. What's going on? What's happening? And what should I do as a Samoan? Tangai. Tele o tau sango tuanai sa tātou poto mo le mauta nei. O tātou sauni ngā lotu. Te talo mo le atunu, te talo mo whanau ma ainga, te talo mo e kālesia. Ele o kumu le whare. Ele o tungu le whare. Sa ta tau ngā kumu le mauta nei, le aso le nei. Mo li talo sanga, mo le ngase a mālo le tātou atunu. Ai pangalea. What's going on? What is happening? Can somebody tell me why? O lo ia te oe le tali, o lo ia te au le tali. O le are tali. Ai sea u masino ai. Le fale fa masino o Samoa. Iaso uma. Aso uma. Fa masino o suafa. Fanua. Fia pule lesi le mea lesi. O fia ave lesi. Fanua o lesi. Suafa matai o lesi. Ai sea. Sau mea. Ngiau mea. Ai sea. Wala lau. Le faita anga. Le lau lesi. Mea sina lesi ma mea lilo lesi. O le aise vā. Wa ngalo le vā. Le vā o mātua ma whanau. O toi usuia la wale tamano na whawhine. Oka se matanga. Ele o le mea ele nā, le whaasu koma ma kumola. Na o ato i tangato le atua. Whawheloa i ma whaafe a pera amo. Tari mālo to ino a pera amo. O no olo le taimo la o ese atua ila lato. Fesili a pera amo o fea ko o ia. Ma uti oe wha umatia so koma ma kumola. Dara te talo a pera amo. Ai wha whea pe amo ngai kanga kasko o 5 sefulu. Ko ke wha umakia lawa, le nu. A maua le 5 sefulu, e wha saoina le tunu. Ai ale 2 sefulu. E wha saoina pe wha umatia. E wha saoina. Ai ale sefulu, ua oi fua i lalo le whai kau a pela amo. Le ta talo le tangata o le atua. Alo whangia le nu. Tangata o le atua. Nai ona tei. Ia lota ma le whanau ma le ainga. Malama lama le tala. Ale ale uinga le whamatalanga. Sa tātou whai lotu, sa tātou te talo. Mo sa mo ma le whainga malo. Lea wo ma le teminei. O te talo pea lea u whainga luenga. Mo tātou tangata anu. Mo si o tātou atunu. A whaila e te talo pea apela amo. Ai le whaalongo. Si le fia le tala. Sunu ola ina. Le atunu. Le malo. So komam komola. O le manumanunga na Samoa. Nei whai. Furi tua le atua. Talo. Samoa e tātou te talo pea. Toi whaafo i Samoa i ona tūmanga o le whaaloalo. Ai whaasilisili. Whaafo i o tātou ainga e whai tau le awhionga le atua. Le awhionga soi fua le atua. Le atua whai vāvenga. Le atua whaola. Le atua alofa. Whai ngā vāvenga le atua i lumoro nu. Whaasau ina meo la tuta māma tina whanau
i tono ai kupito, nua siona. Na ia, wawahea papa, maa, nungo maunga, wha tafe mai le vai, wha inu ai, wha marili ai, le ngā lalo le nua. Wha whanga le mānai, o mena fua i mai fua mai le atua, aisea, e alofa pia le atua. Peita iane, sa li liu pia tangata, ma sa wari esa ma le atua. Ai tu mau pia, le alofa le atua. Samoa, o telling tātou matamata ma tātou whaitau, i kere fongi, o Facebook, o ni mea tā ua mao ngā, ai o se sefo na whao ngaina. Ai o ngai fau aku ia Samoa, fau i o tātou wa ai mo tātou taringa mo tātou wa, ma tātou mea whai aso uma. O peo songa whai, o spoil. O o lawa i pepe o tu i ele telefoni e wha ngā aima, BBC tari kene fongi. Mana tuar tamai tiche, the curious, to develop anything, omi ao, so mani me valea. A lai ai pinkoa o lo matua. Dai hausia, lai ka whaua. Whamau popo tātou whanau maainga. Toi whala au whanau e o maina fiafu. Whai se tala, whai se whaeea, whai se whawhitai whanau maainga. Whai le tātou lotu whawhitai. Ka pēle TV, even just half an hour or 1 hour. Toi whawhoi o tātou ainga, i le upo le atua. Wai le upo le atua. Yesu Keriso. Yesu Keriso le upo le atua. Le upo na niu tiun tangata mo oe mau i whaolaina. Le upo na fio mai e whaelo mai ati oe mau le lalolangi o tangata o ai le atua. O ai le atua. O leo ai mai ati au ua wa ai le tama whetalainga Yesu. I am the way, the truth, and the life. O le ala, le upu moni, ma le ola. O le wha tua mai a te au. E uina oti, e ola pia ia. Ua tanga taola uma, e wha tua mai a te au. E ola ia e wha vavau. Whetala Yesu. Le nu o le atua. E le tua ia sesi. Aua tātou te tua ia o tātou taitai. Aua tātou te tua ia o tātou mātua po nisio whainga luenga le mālo. Aua tua ia le ainga sālevi le au whainga luenga. O lo whairo tātou ngā luenga whai whātasi. Tātou tua ia pēle ti aporo. Tua ia fu e oe ma ongo tātou whaalonga le ti aporo. Ara tātou talo whai whaatasi ina ia tuli ese le ti aporo e peo le pesa ka mai ki aunga sa tuli ese sa tani ma le whakau whaavalea. Ioi, ai au mai tonu le atua, mai tonu Yesu. E fia ai tātou, e ola ai tātou, whetalai Yesu o au neo le upu. Le upo le ola, le upo e whaatonu ai, le upo e aohai ai, le upu e ola ai, ma whaatonu ai, ia tusa ai, ma le ami o tonu. Le upu le na whaasauina mai Samoa, mai le tele o whaalawe whalanātura. Whaasauina mai le atua Samoa mai le tsunami. Tasi iwa. Ma le riu toa iti, ai whaolaina le atunu. Le a whaate tele ia ofa mwalia, le iwa tasi iwa lua. Na furi whao o le atunu, ai sa alofa le atua. Pui ate oe mo tātou tangata. Mtau tia le alofa le atua. Ua ngalo. Ne urua I Pasifika, atu motu le Pasifika, o tuto o tasi. Peun tātou wha maluina le so. Samoa independence.
tasiiva ono lua. O whaanga o le tasiiva ono tasi. Ko i ki au. Maua inga le aso tuto o tasi o Samoa. Ia kusala o le kua i le Old Testament. Al New Testament le amaka mai leongo lua. Anyway, le atu nuna whamanuia ia le atua. Tuto o tasi. Le atu nuu mua por te maitai mua ua avema pale mia o motu o le Pasifika. Mai Samoa. Oka se whae ea le atua. Samoa le atu nuu pele. Aua lava ni ingalo. E wha vai i le atua Samoa. E wha vai i le atua Samoa. Ai a whai tātou te wha longu ti Apollo. O tātou pelongi ia le atua. Tātou i foto ele whatu ese le atua. Wha maa ngalo le tātou atunu. Awa o le atua whai mea tonu. E alofa. E muti vale no na alofa. E tele ngese lona to asa. Ai sa wali kaini. Fitalai Yesu a whai alofa mai se tasi atea. E tausi e ia la upu. E alofa fo ilo utama i ate ia. E o mai foi i maa ua maa tau tino nofu mai ia. A o le e le alofa mai ate au. E le tausia e ia au upu. O le upu fo i to te wha longo iai. E leo sau lea. A le upo le tama. Ua ia a wina mai. Ia. Tama matina. Tai fale malo. Tai fale kalesia. Whanau Samoa. Tātou toi foi le upo le atua. Le upo e olai. Le upo e whaatonu ai. Le upo tau mai ai tātou whamanuianga le atua. Yesu Keriso, le alo le atua, le na maliu matoe tu, o na oe mau le tangatanga sala. Samoa tātou toi fo i le atua, e ale le whaita wina na upu, o na le suafo Yesu. Amen. Suafo le tamama le alo, ma le nganga pa ia. Tasi alu minute. Ia whaila vansi sao tā ua. Ono le tā ua tele nei sao ninga nei le toi maua sa manoa. Tātou poto e wha manatu le tūto o tasi o Samoa. O le upu tūto o tasi whainga wha malo le lalorangi o se upu manaia. Whailonga o se manuia. A le upu toto atasi le tala le leie le o se upu ono mea. O le upu moni Samoa, o le tuto atasi o Samoa mai whainga wha kolone o muisi malo le lanolangi. O se wha manuianga le moia. Peita iane o le upu moni o le tala le lei. E le mawhai lava. O na tuto atasi Samoa. Mai pulenga wha kolone o le malo le atua i le whonga ele. Awa o ia lava o le pongai o wha manuianga o malawa. O le mea le na tupu i e tena. Fina ngalo le atua na whai ail tangata. Ina ia wha tuina lo na malo wha le langi. Ina ia pulea ai le langi. O le ulua ia ngasala lea i le whonga ele. Ua o lava ina fia tuto o tasi le tangata. Ona whanau mai e lo leo leoti. Lea la toia fio mai leo Yesu. Toia re-establish, or restore the divine kingdom on earth. Mafu angane Samoa. Please don't remove your nation from the presence of God. Don't remove your family
and yourself from the presence of God. Wa le unga lava, o le oti, ma le malaia e whaamavau. Pau leo se whaamanatu le tala le lei, e ta ui ai le nei whi au mātango fie, ua tātou maua le nei tai au. Be in the presence of God forever. Ona mauti noa lea, tau le langi no tātou whaamoe moe lea, tua mamana se sila lo whamai, i le maa lo Samoa, whaamamalu mai i ai. Tātou tutu lai, whai ule nei sauninga i le vi inga.
salevi o e sa mautufi e mai se o le whiautau o le nei asu mai se fonsunga to ina malo lo ma le ua safu whaafitai lo tātou atunu mo le whaamamaluina o le nei sauninga manuia le tuto tasi o Samoa tātou whai u talo le manuia ma le file mu le lofo sili ese ma le mafutanga whai pea ma la ua fio le atua tolu tasi ta ma le alo ma le ngang sa e lunga ia Samoa ma le lalolangi atoa nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Sei mapu atu leo whainga luenga, o lātou se tanga. O leo ua mai o na seu maru lupe o le whoanga e le au whainga luenga ma le ainga salevi. O leo foi ua taulu, maulu mea whatufala i lau tautoa whapa ia. Ma le moe na sa ili foi i le atua. A leo ua apo ma aputi puti. Le tō wha sopo sapo a sa boa i luma o le atua ma le usi ngā taulanga. Ua tau foi le ai o le penga. E whai mō tātou ai le tai au le nei. Ainga salevi sa autou os tauranga, au tā pua i fo i lisi vaenga o le ainga salevi. Mo boli atu le nganga whaafitai, lau sunga le titai, le whaitau o le mau, o tālo sanga ai maise fo i o le upu fola e le nei tai au. E whai lea mavi inga o le tātou tapa au sili le langi. Ia anga le lei le atua, whafua lo le soifua mautu pupuina pea le tō whapa ia o mai le atua. Your Excellency, the Consul General, o whionga whemata le malu tofi lau palu salue whapo le lua, and your good lady, Deputy Consul General, the Honourable Trade Commissioner, members of the Consul Office in Auckland. Me masani e oina ua tātou no nofo, ma lala ma papa au le lei atunu o whanua o tangata esi, au te whātu lau. Te heiti mauri ora, e ngā iwi, e ngā mana, e ngā reo. E mihi atu e te whare nei, e tūrou, i rangatira, e mana whenua, e tangata whenua. Haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou kātou toa. Ladies and gentlemen, friends and families, today we had planned by the Office of the Consul General to have the Honourable Te Anau Tuiono from the Green Party and also a representative of the New Zealand Parliament as our keynote speaker. Unfortunately, he is unable to attend us today. But never mind,
We have our own, one of Samoa's favorite daughters, also a member of Parliament. She is also representing the New Zealand government and the New Zealand Parliament here today, the Honourable Lemonga Lydia Susene. May I also take this opportunity to acknowledge the presence of our local government, local council who are here with us, members of the local board, welcome to this celebration. The chairman of the Samoa's Advisory Council and your team, members of the clergy, reverend ministers and pastors of the various denominations here in Auckland, distinguished guests, my fellow Samoans, from the old and the young, welcome. Atalo fatu, matoi whawhelo i atu mawhua lo fatu i ate oe. Ai maise nai o tātou ta māma tina mātutua o lea tunu. O tua asina sina ua mawhai o nā whio mai e ui na lolo wā ma whale tonu le talo le tau. Awo tau a whio mai ona o le tāua tele o le saunoanga le whionga i apa tele. Ele o se tuto tasi mō le pāle mene o Samoa. O le tuto tasi e whaamanatu aia i tātou. Le vau filifili ma le asahasa ngatā sa whatino e o tātou. Au ngā tamā ua whailangi le turi ngā sia. Le so Samoa au te wala au atuai ma le nganga whalualo. I le tama le malo le whionga le konsula au le malo tuto tasi o Samoa. O lo whalepa ai le foi i au ki lani nei. Ma tau tuai no tātou atinu. Tu mai whatasi o tau au tātou whawhelua i le whionga. I le konsula au le malo tuto tasi. Ana whionga His Excellency Palusalua i whapolelu. Ai au te lei so po i ele vai na vase ai tua oi o tupu. O te moa i tai a le tu ta whaitoa. Pēr whitalenga le awa na i utu malama. Te whatu lou lau sunga le taitai o le sauninga. Moise lo au waa le ne tai au. Le sua lau whaingaranga pa ia le tua. Mau tau whare tua, sunga i to ina, sea ma taitai o e kālesi e fia. Le sua lau sunga i le tamaitai whaipule, Honourable le maunga Lydia Susene, o le lupe whaalele a Samoa i le pāle mene o New Zealand. Le o whionga le teitei whono, ma sui o le mawhtanga so whaatasi a whaiwhi au Samoa. Sunga i le councils ma local boards, sui ma maru committee whaafoe. Le tui lau whionga le teitei whono, le whono whautua a Samoa e au kilani nei. Le maru tau e o le pa ia, ma le mamalu o Samoa o poto i le au walaulia. Mai se fo ia tātou sponsors e langolango ina le nei whaamoi moe. O pa ia lava ia wā a inga ma tama ma a inga. Li mamalu i atu mua ma pule i tu au mana taua a inga le tai ma le waa o fonti. Pa ua, le pa ia fo i o sua ma vai whanua, fo mai tu langi sa ole masale a mua, ma le lau niu ni sa rua. Le to o le whale ula, ma le la au na matasi, whaatui o le motu, ma tama le marua tele. Pa ia mai ana lenga, se ia pa ia fili ma puritu, le tau wilo ai manu o maro.
tulou na lava. O le wha moe o taunu o le la au o soifua lea. Lea o sauna atu le fonga le aso. E tu sai ma le ngā luenga sa whea ngai ma lau fionga le taitai o le sauninga ma le au whai ngā luenga pa ia le atua. E sula ina ai le alofa ma le anga le lei o le atua. Wa o le atua lava whaavaya i le malo Samoa. O lo nā alofa ma lo nā anga le lei. O tātou au lia mai ai le ono sfutolu tau sanga. Talu o ne tātou tuto tasi. O le whailonga ina o le tuto tasi o Samoa, i tausanga uma, pe o na manino le saunoanga, a le fionga ia pātele. Tātou te manu tua i pēa, tai mo tātou tua a, walango mau mai tia sā. O e sā a sā le ngasu o le taitai au. Le mau o pule ma tu mua, le masoe ai o le tama a inga, ina ia sa o loto Samoa, mai pulenga whakolone. Sa whaunua nisi i New Zealand ma tunu o le Pasifika. O ila tau sa whina uina le sa o le tonga o Samoa. O le latou tau tua toto, ma le latou sa ili malo, mo se sa o le tonga o Samoa. Le o tātou ai nei. Tātou saai maa o marie o tātou au lia i le onu se fulu tolu tau sanga. Tālu onu tuto tasi si o tātou tunu pēne. Pei au na marie i saunoanga le nei tai au. E le i whaingo o fie le tau asuina. Le tau osaina o le tātou malo tuto tasi. E whea ngai pēa marui tau ma whao so songa o le ti Apollo. Ma i teimia manu maro o le ti Apollo. Peitai o le whaavai o le tātou maro, whaavai le tua. Tātou te manu maro o i pēa. E ui ina ua whata ape le palemene mo le nei aso. O lo mautu le whaavai o Samoa. Sa whata oto mai o tātou tua āma mātua umbai. E wha tonu wholau oi le palemene. Le tātou maro. Le saolo tonga la lea. Leo o tātou whamana tuina i le so. E pū lea lava e tātou, le tātou maro. O lo i a ao Samoa le pule. E fili ai sui o le palemene. Tālo whae. O taunuu i ai le wha tō whahala inga a le palemene. E tō e fo i e whesili i a Samoa. E ala le whainga pālota. Sa alo tonga lea. Tātou te pule ai lava. Lea o tātou whamanatuina. I le so. Ai o le fua tau o lunga le fina ngalo tātou tua a o mwai. Ia maua pēr le to o file mo o Samoa. Tātou tapua ia ma whaano no manu pēr i le tua. Whaavai e il tātou malo. Ua hale alo atu o Samoa i lana whainga whiwhiringa. E ala i whainga pālota. E le to e nā ma le laina le sao na i tō tātou tangata i New Zealand nei te mau ainga o Samoa. O tupe wha mamoli atu mai New Zealand ma tunu e mamau. E atia e ai o tātou ainga o nuu mai kāresia. E mai se lawa le tātou malo. Tupe mai ngā ruenga whawaiteini. O loutou tupe o loutou olofa tūlai. O tupe o no loutou a fio pe atou malanga i Samoa e asiasi o tou aina. Lea ua whesoa soaritene. Mo le
tala whaatau o tātou malo, tala whaatau o tupe. E tu sai mali poti, mai le whalitupe tu tono o Samoa o la tātou neile, tasi tesi mali 5 piliona, le tupe whale o leo po le foreign reserves, o mua lava whaatau o inga, mo o loa e mana o mia i se tātou tunu. O loutou sao leo. O loutou sao tā ua le na ia Samoa ma lon tamao ainga. La o tautou tua ai tau malele, ua manuia i Samoa ma on tangata. Loutou aro lofa i o tau ainga, whapea le malanga asiasi atu i Samoa, o to o manga i ele tātou malo, mo le manuia o tangata o Samoa. Ai mai se o tau la fonga o roo, whao ngae le malo o New Zealand. E avatu ai, le fesoa soani ma le lango o New Zealand i so tātou malo o Samoa. I le nei tuto tasi e vea eilo leo e whai masui o le malo o Samoa, ma tangata anu uma o Samoa e mamoli atu ai le wha malo, ma se wha fitai wha le lava i lo utau tua malo. O le upu masani e lele lava le toloa ai maau le vai. Pēno nofo i New Zealand nei po feo le lalang. Su e lava le wha malama ma vaa i atu i sio tātou malo. Whaftai lau tau tua ai tau malele. Whaftai lau tau tua apa. Ia lofa le atua o le puna manuia. Na te wha manuia lo u tau toi fua. In New Zealand nei. O leo o tau whaafonga pia o na sao noa le fonga le aso. O le au ai mai le fionga ia honorable tu iono o na o ni tuatuangia le maalofia i alef i whemaranga inga i valele. Pitai, it is my great pleasure to acknowledge the honourable member of Mangele, Fionga Yale Maunga Lidia Susele. On behalf of the government and people of Samoa, I extend a sincere gratitude and appreciation to the New Zealand government for your usual kind assistance for Samoa in terms of budget support and many financial aids and grants to support Samoa and its people in many different ways. With deep gratitude and appreciation, I thank you, the Parliament of New Zealand, for the amendments of the 1982 Western Samoa Citizen Act, which has enabled our elderly people to be entitled to become New Zealand citizens. Thank you to the New Zealand Parliament, which is now enjoyed by over 1,600 successful applicants. And please consider their humbly request for them to be also entitled for New Zealand pensions and other benefits. Ia whamanuia le tua i lau whionga te maitai whaipule, ia maise le malo New Zealand. Whaftai tele lau whaingalunga te tofia le tua. Whawhale le malu i so se e ka le sia i Aotearoa nei. A wale whangaina ma te pu e le soifua whale anganga o nai tātou tangata. Whaftai lau tau te talo le leoa. Le whanononga manu i le atua. E maise lava i taimi i whapenei. Taimi e whengai ai lo tātou o tunuu ma le tātou malo, ma lui tau o le nei o langa. Whawhitai. Lo mau pēr le tō vae ma lau tau te talo, ma lau tō whanononga manu, ina ia manuia Samoa. O le talo ia i pēle manuia ma le while mua o le tua, i lo o tō wala wina. Whawhitai fo i ena, ma malo le tunu
sa langalanga sua ua le wha moe o le sitiseni o nei o tātou mātua e pei o le wha manuia i nei taimi. Le fono wha avae le Pasifika po le pia le au maftanga so wha tasi a whai whi au Samoa ma fono whautua Samoa. Wha tasi e manisi o tamali nisi sai pale mene o New Zealand sa ngā lulu e wha tasi wa lava le fina wina o le sitiseni o nei o tātou tangata mātutua. Whaftai ma le wha mālo sa i mālo le o manuia ai ta māma tina mātua. E ui o lo fina o pēa mo nisi o wha manuianga e pēa o le pensiona a tātou a le manu o e le umo le whai aso o le li. Ma ia iai pēa le manuia o le tua e tu sai malo o tau tua mo nai o tātou tangata. A le nei aso e mo moli atu le whaftai tele o mau o lunga lava le aso tātou te whamanatuina whatasi i le tuto o tasi o se tātou tunu luna onu se furu tolu tausanga. A ta apere file li i matu amare fua ia iai le manuia o le tua i a Samoa o poto. Ia manuia tele le onu se furu tolu tausanga o le tuto o tasi o Samoa soifua mai manuia. Ua whamalo malele lau fionga le tama le malo. O le malelenga fo i lea fasino i le ao mamalu o le malo Samoa. Pa pēr fo i sui o le fono o sui tofia. Le fionga le fonga fitalai ma le fionga le tamaitai pale mio o le kāpeneta e maise. O sui us fono uma o le pale mene o Samoa. Aftai i le whaamanatu pēa i le atunu. Whaaftai fo'i i le tō wha ma le whautanga. O leo e nofo ai ma sala uto le muanga o malama. Ai mo moli ai le vi inga o le atua. Le awa vai fo'i. E ei le pese sa tu sia whaapitoa mo le aso le ne. A mai o le pese lea. O no fo i mai lea e whaalawi lo atu. E a mawala au le tātou saundoanga au tū ma le saundoanga mulibuli o le aso. O le sui o le malo o New Zealand. A o ia fo i o le lupe whaalele a le atunu. Samoa. Ia, sumai o li le. A o anga i mai ia lupe matasila i le piano. O te fia momoli le nganga whaftai lo te mawha le nganga. Le sunga le toi ina malo lo man malo. Whaftai tele. Te mamo tātou musika e maise vivi ingo le tua. Maise pat tele moa sunga ya ngā mea tani eku. O le a whongatu e lupe matasila le pese na tūsia whapitoa ma le winga ma le autu o le pese. Luta, luta, ole basa.
o Samoa, e taliu ai popo e lava, i le fasi fonga i le tau mama, o utia Samoa e mamara. Suli o le langi o whaatani, ua le si upapa whai tau ngalu, ta te li a i tapui o wasa, le i lele le lau pula. Lau tofa ma le utanga o, se i tu i le uloto, se uma waima i a Samoa lo e tamusu i tala lele, ua o ia paama e le pale mene, o alame alolo pa i le atunu upele. Mati
E nai masina ua tuana i atu ina ua fo i mai Samoa. Sa matala noa i malupe matasila ma whapea mai i atea. So vea, ai longa atu e fo i le atu nuu se le lei, ma fau e tusi se pese, ai fua i le taimi o le sisi ngā fua o le whamna tuino le lei tausanga, o le a usu ai. Le pese lea, sa maa nofo ai loa ma fatu ma tusi upo le pese. Ai fai loa e le sunga ia lupe matasila le fati o le pese. Pase patele wa tala feunga le lei ma bea wa tutupu i lo tātou waitau. E se taimi o le whailo atu la ea lea le taimi o le a avanoa ai le CD ia po se kopi fo i o le nā pese mo le mamalu o le atunu. O te fifia e whailo i le whangatia Samoa. Lo tātou iai whatasi i le maota nei, ma le wala ulia whapito o le fionga i le tamaitai whaipule, o le itu malo mangele, o ia foi o le lupe whaalele a Samoa, e upu whai o malo le malo New Zealand. O le malelenga foi lea i le fionga i le pale bia, whapea foi le sui pale bia fau, le sunga ia Honorable David Seymour, e a whapea foi Christopher Luxon. Tu whatasi o tātou au, whawhiloa i le fionga i le tamaitai, whaipule, le maunga Lydia Sosen. O te whātalofa atu. I le paia ma le mamalu, wa whanga potopoto ni tū la. O te whātalofa whaawhelua i atu, ona, pei ona o tau whawhonga ina, ele o a o stangata na tue talanoa atu nei aso. Ai whawhtai mo le avanoa, e au whainga luenga pa ia o le atua. La tau whale tua. Lau a fionga al konsula, o tamā o le atu nuu ma lau whale tua. Whawhtai mo le o avanoa. Le pa ia o Samoa, e ka le sia ese. Tamā matina o le atu nuu, o loo au mau i au kilani. Alom whanau, whaaftai mo nei avanoa, a e sili ona o whaitau atu le whi au tāua te anau. O te anau na malanga i fo i le malawa lele i le ono le wawe au nei. Ai peitai, ua le mawhai ona o mai, saluai ua cancel le wa lele. Sa au mai lona whi au, ma le whatonunga, e whaitau pēr, lona whiau mō le neitai au. Awa e tatau ona whaitau o le whiau tāua. For those non-speaking guests who are listening, as you know, I wasn't allocated to speak. It was Tiano Toyono, the Green MP, and he wanted to send this message on behalf of the work that he did for citizenship of Samoa. Lawa fionga, a whemata, our Samoan community, our whaiwheaus, and your good ladies. Please accept my apologies for not attending this morning. I do want to express my sincere greetings acknowledging the Samoan independence this morning. It is a reminder for all of us who live in Aotearoa for the strong relationship between Samoa and Aotearoa.
It is very important to nurture that relationship. It is those threads that cross the Pacific that not only bring us closer, but also makes us all stronger. I want to acknowledge all the work that the community has done in getting the Samoan Citizenship Bill that has now been made into law, and I want to acknowledge that there is still much more work to do. Whaaftai te le lava, mei taki ga nui nui, and he owes me an ice cream for that. Because I have the mic at this moment, I just want to say a very short message. E winga la i le matonga luenga o le komiti a o whaia le mata uku o le Citizenship Bill. I le tausanga ua tea. A wā mole silafia na o au lava le sui Samoa sa i lunga le komiti nei sa matonga le lue whātasi ma te anau. A wale o na inga, a wale whinau. Mo le pili a Samoa. Nei tau whaapea ane po le asa o sao sa i lunga i lea taimi o le komiti e esel whaingatā sa mātou whinau ma whinau. Ona o lea lofa i Samoa. O le taimi la lea sa whaia ia mātou whanotanga komiti. A wale wa pisa mai le malo. A tele le talosanga o le a whaamuta le matonga luenga I lema whai o na pāsia le pili. Ai sa tatalo pe le atua au mai le awala. I le teimi la lea ua au mai submissions, e se fulu wafe submissions na au mai Samoa. O le tala o le taitai manisi o sui o le malo le teimi la lea, e na o le tasi lava le submission e ma whai o na o whai tauai, a wā o le ngangana Samoa. Sa o whinau malosi, pe whape fea o na tasi submission whaitau, a lawa se fulu wafe ia submissions au mai. Mato whinau ai lea. Sa ave ia ilo whaiteonga, o le a au wo'o I le speaker o le maota palimini. O lo fia, ma ua la mata te anau. Ia ona tuu mai pelo le avanoa. Tusa la whaitau atu, over le afe submissions na whaitau, I le awhai tū la. E ese le security le atu mai I e ese officer, tangata le officer o le malo. Ona whaawau pea lea. Sa o talosanga foi te ano, tuu mai pele avanua, e lua apu points. O le mea mua, ave ese le fi. E le aforinga le fio tangata matsua. Le mea lona lua, o le ale mafua anga la whaamuta le whaiva, e te tau ona o le ono lua, le taimi a lewa tūtota se Samoa. Ia peitai, ia o le lawa tau mai moa wa pāsia. O le mata upu la lea o le supa, I le taimi nei, e le o talia le malo, ai, malok talosanga whaloalo, o loo iai pēr le avanua, e maua le pensione I mua I tangata matutua ai maua pele sosawani I le Ministry of Social Development I le matanga luenga tau pea na whaamanino atu whaamuli ia o le tala muli I le taimi la lea sa o whaitau I le tala whaasolopito ova atu sa lautau sanga ma lo ese kovana mai isi atunu talo whai a Samoa malingi lava o loi matsa, I mea na tutupu I savai, I mea na tutupu I polu. Ai whaftai le atua, ua mawhai o na pāsia ma tā upu, ma ua whaamanuia bea na I o tātutua a tangata matua. O lea, whaftai tele lava mo lo wawanoa, toi tasi a lau notice whamanmole, o le tama lea tui lunga makis, o le tama lea o iai o le youth, MP o Mangele, e alu I le whanatanga I Mangele, Masina lea, o alu mo whanau Samoa, ma le teine lea I tua, o na sa I tui lunga whamalmole,
o ono sae mulianga ma Makis Dominiko o le head girl lea a Macaulay High School o alo whanau Samoa ma ngile whaftai. Ja, die toe a mai lava sesi pat i tele le nā. O le saunoanga a le fionga le te mai ta I whaipule, after yatu whaia umba whonga tā moli. Le ngata I le tama le malomo le no ofisa, a inga sa le vi whapea fo I Samoa o poto I ona tulanga mau poe e le dei aso, ma moli atu ai o mātou lo whaanga mo mātou whamirianga I lau fionga. Ia maua le tō whāma le whautanga, ia a o iai I to tonu le mau te whono ma le pāle mene o New Zealand. Tala ta aso le lai e whisanga fōi matangi. Ai tai ao ai la ia leo le lanea. Ai whasino wholau ai le taputea. E whapena fōi o na tango seu iai le apai. Ae tātali sua malalango I le aniwa. O lau tau tō whā ma le whautanga na whili le malai. O le whautautanga fōi le nā e whaafuata. E au malu ai manongi. O le lolo a wā le whoanga talabou. Samoa, mo lo silafia, a matamea I le pō ana pō. Le whangasa, o a onga whāteitai, ma whai a onga a awa o ina le ngangana Samoa. Ia o tātou whamanatu whātasi e le ngangana Samoa, ma le tātou tūtō tasi I le neitau sanga. Ona o whapea atu ai lea ma le nganga whalalo, Samoa e tūlai mai, o le a tātou langi ina vii o tātou fua e lua, le vii o le fua mua mo New Zealand, ia ona so ai lea male vi o le tanga vai o le tātou atanu male nganga whaluan sei tūlai mai ia sui nana o mai luma ia tātou fua whamole mole
Samoa lala mai lalo e mai ni tātou whamnianga se lua mo le malo tuto tasi Samoa ma lona whamna tuina o le ono se funu ma le tolu tausanga hip hip mo le au whainga ruenga le tua hip mo le fionga le konsula ma lona ofisa hip whapea voi le whongo whautua Samoa ma le au whainga ruenga hip ia ala le au whai pese mai se whamnianga mo le au whai pese hip ia Samoa i ona tulanga whalupe o le a tātou se e mamae foe i le whawhiwhianga nisu tātou o tātou a onga wa lautungia i whawhiwhianga sa te atu nei ai i o le tātou tāwale lea o le ula A.H. White Holden o lo poloka i le tātou a wala i ai nisi e whia malanga ma le nganga whalualo whamulmole. Please remove that car. It's the registration ULAH and it is a white Holden. Whalualo. Nau o whanga solo atu i le taumawhtanga mo le mamalu o le atunu ia whato whamali e leo se whainga ai ia o le asamea ua whawhao i ei ao o le konsula ia whapea whoilo na ua fisa ma le whanu whawhautua ia o le nea ua ma whai mai le lofa ma le hanga le lei o le tua ia sauni mai le tātou aonga e whawhiwhia.
E mātou te mua I whaatalofa ma whawhera atu. Ele paia ma le mamalu o Samoa poto poto. Sunga I whawhengang taulangi ma wharitua. Lawa whionga le konsula le malotu to tasi o Samoa. Iau te ronei ma le wharitua. Ia whapea le mamalu o le awala unia Samoa poto poto. Ia le foi aso whapitoa. Mātou te whia whatalofa atu foi. Tapo inga Samoa le atu nupele. Iona tūlanga au au tele. Ile nei aso whapitoa mo le tātou whamuina o le tūtō tas. Ia ole e whakasale nei. O le au talavole nei le whakasara nui. Ia mai sifo. Ia pore tu sifo e Auckland. Ila lo taitainga le sunga whawhengainga ia Filemoni tungamala. Ia manwharitua ia awha tungamala. Se fai foi so mātou sau. Awa lama le pati o le nei aso whapitoa. I le whamanatuina le ono sifuma tolu ta sanga lo tuto tasi Samoa. Ia I le so. E lua vaenga o vavaina ile mātou o talavou. Ono tūlanga tātou state ma le uti o le amanoa. Leo vaenga I lua. O le amata le mātou whawhiwhianga. Ia I le mātou mau ulu wha Samoa. Ia I le ngau singa leo le tau folo. Po le tau mafa, po le tau samia Samoa le tau folo. Awa le tu saia I mātou tu sifo. Ia e ola te le ulu leo le tau folo se tulou. Lea lau toia mai a le Aotearoa ranui whai masui le west. Ia toi whamanatu mai roto paia ma tō malu. Ia le ngau singa o le tau folo. Ai usi mai alau sila ma rau whawhonga. Thank you.
tau moa moa huli moa sina ole moa moa I tahi le fia whaamisa. Oi moa e na o sau te whaatau moa moa huli moa sina ole moa moa I tahi le fia whaamisa. Oi moa e na o sau te whaatau moa moa huli moa sina ole moa moa I tahi le fia whaamisa. Oi moa e na o sau te whaatau moa moa huli moa sina ole moa moa I tahi le fia whaamisa.
painga o le masao, e usi la o sisira.
le pa ia yo palau dia pe Samoa foto su mai fa fengainga o fiona konsula alo fa lalgia yo se tam fainga vai dia ale autar bo e fakasa mai ranui ya e fa fia foi le dia se factor amra twino tato sisi ngafua ya mato tele tula ngumu e molia tole anganga o fa tele i mato fa le anganga ba pe foi le ya tolbo ya i le pa ia mal malu e mese o fiona konsula ya o le fono fa fotua pe foi committee fa foi ya mai se ole maftanga so fatasi fa fengainga tono New Zealand nei ya mole amano o maua mato te fa fia i el fa mana tuino le nei tuto tas mole ato le mato nganga fa ftai ya tu sai foi malini aso mal fa mo foi mai so mato fa mtalanga ya afa yo ese mato ati usala se tu foi mai sanga o le tau tamali ya mato te tatalo atu fa mangalo mai no mato vai ya lo fa mai le tua le foi aso fa mo moenga ai mai se la fo fa matuina o tato tuto tasi ya ole a falita ulunga al mato tolbo mato te bala au fa lo tuai ya ila o fionga tonsula ya e su mantal mai au mali mai ya sa ya il mato tawulunga ya fa pe foile malo la balaulia ya wa le te ala bal malulu su mai fa fenga su mai atono ya nga fo tato sa mo fo ma fana ila nei vai tawul malulu ya malmato nganga fa lo tele to atu fonga proclame fa tai mula no ya malo fa tele ke la sume ko tinga yo le auto no le fa casa i ranu poi voi non breve fa il studio di film sulla ya tua le wa mori o tuai ma sabo ponto e le asse nada fa tai le lati sume fa bene a fermoni bala da tutua ya o to malu o tafu tu la na tofi manelo fo ato le kalesia yelo mas malu na to o punava yo ia male dum naki o le kalesia o Samoa o ata ya o le fa pele Samoa o poto le yasu la i sa di mo to fretua to ina malo ele to etapa ma se si e luai mi tau no le so o le tato tau no le o le famiglia o fio le tama marro ya para o fio fo le fritua le pepe ya le mamalo Samoa le tato tau na fai mo stato mo mori ya mai tau mo le ba fa a fi bai so
Great job. Ai mai se mamano le karesi. Mato ko fona mo le leina. Ale liu mai le lei tu. Mato tala i lo fio le tama le malo mo tua mo mal fo. Ole officer su. Ya le lei le tua. Fa wa pe lo pa ai. Wa fa so ino lo ai le teni nei. Se si foi na malo mato talo na tu si mo pe ai lo fio. E fa wa e fa ina mo la lo ina tua. Ya Samoa e o ki le nei. Samoa o poto yo tulanga falupe o te leto e au tala talaina. Wa o mona ta oto i balai mo te tofi to fale la au to mata. Ano o fa atu. Ai ga sana bi ya na le le tua. Yo to foi mo po io lo. Tuli vai ai ki le tua. Awa se manuia Samoa. E le ngata di usina. O te talo i nei amuia foi un tau ta mamtina matua e fe mai a patele ia e le rapa tatu. Matu talo la foi ut. Pa pe foi e usonga ia tumbu mupule ia iai le nganga le tua i na tau tai i lau tau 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 tanga i sa ili le moe ma le loto maulalo i luma o le tua. Awa o le mea sa ili ai le tofa o le moe moia. Ai wha vanga lo loto ma lo nganga e ulu fie le nganga o le tua. Ma nganga ma mauri o tātou ai ma wafoi langi le tunu ngasia. E mau ai le tonu ma malamba o atayao. Tala lea ma le nganga wha alwalo. Ma ria sa mori o le tulanga wha lupe. Ai. Oso ta una ta wo tini le o to wa o la un lo o should abra short and sweet wo manete ya amo boy
down the fight balai. O le mea, o le mea, o le maiapa, o le maiapa, o le septo. O sole, o piapa, la sole, fa tai to fa. Ya, na fa pelea, na fa kabuema, ele tura no fo solo fa o le ko, le fio le sula, para tua na fa kabuema. Ya ina me alofa, wa tau ai, fa fa ai. Au sula ma le ofisa, ya mai. Now, super detail of something, let me all put a lot of time. Try something. Mala, tell it up. I'm making the phone for telling your jokes that he is brother, your son. No, if you're not telling, you know, not with the soul, continue Suma maula mustele. Suma le whakawenga Timbalu Williams. Yeah. Doi na malo lo maru mamo, tai no sao rau whatu nu marama te le timo aido. Kai mana au mai rungu Samoa e se kalesia whapitoa e usumuna mahamia. Kai kese, mabe mai utai au tāwhi tu hoia matis. Lau whioma e tanga maro, kusura. Kai na whapitoa. Oa lusi. Ole me alofa mea mo mano re atu le mau le whakasā na tui. Tai lava le angatei, tai le alofa. Ia, siapa, ia alumaki ini mawhai lava o nāra ta manara kon suna mo na ofisa. Eu ia na pi o mo tira o o mai mai na leite ano tam foi no seguro de passar eu não tenho sabia bem ele já o cara foi com sua ai Rolling Ferrari dan now what about to one tours ya papelea masali ya tato jumba Samoa totele manu tupi awawa to nei to rafu to ona na to o ta fasi to to ru a to no via ele fa triaga batto ne a to sfera o na to ra uma ra to fa to cha to ba o na ma tu a fa fororo to se ko ele na mai a o mo to se seli bala au mai a te to ba to fa no pension de po fa no pension ya po la benefits of emergency benefits of the day. Samoa for manau mai, au to sila wa te tau se maua masei i au to whautama au to sila. Ya, kontra te tai, se lava, yam, a pele mana ngā whāroa, ngā watu, namus a tumanu,
le atua le tamaa, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Ua iu le wha moe moe ala ua tunuu e pe ona iai le aso i le wha manatuina o le ono sfu maltolu tausanga o le tuto tasi o le malo Samoa na e wha me alo whainai Samoa ma wha sauloto inai Samoa mai polonga sa iai. Le nei ua mātou wha manatuina i le nei aso. Mai lava i le amatanga o le sauninga se ia whaiwina e ia e tu maupea ia te oe le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga. Me uma ua pati ai le nei aso e mō lava vi inga ai ua vea masa afi ai lo watu nuu oe ua mawhai o na awai ma mātou moli mawina le matanga o fie o la ua fio. Ia o le a mātou ma ape matu ua le atua, o le mātou te talo, ia iai pēa le anga le lei, ma le alofa o la ua fio le atua e peo na e masani ai o lo lava alofa tu noa lea. Iai lo wanga le lei ma ape atu o lo watu nuu Samoa poto. Ia e maise fo i le atua o au whaifi au, po au sa le vi, o au whai ngā luenga, ia whapena na whaatumuina pēa le utu, a wā le whi au ma le ngā luenga le atua e peo na e tofi ma e vala wina ai. Ta māfo e le atunu ma le whaltua le ali ie mātou lafo atu ia te oe, lona soifua malo o loina wā o na whaiva ma tiute wa e tofi ma e vala wina ai. Hanga le lei le atua whaawau, soifua malo o loina, ia e maise le tō whapa ia mai lau a fio, e whapena na taitua lua ina, fe au mga luenga wa wala winai, ia e maise fo i le ofisa manona au waa. Whaftai le atua whamanuia fo i le au talavou o ranui, e pei ona sa afi ai ni nei wha moe moe, e a iai le anga le lei o lau a fio, e maise lau au auna malfaltua, wa au auna mangalu lua iai le atua, whamanuia mai mato uma, i le nei aso le ase, salawe si la fia le atua wa lilo ila mātou manatu. Mātou fo i atu ta fo i o sa tauro. Ia mātou ma ape atu wa wha mamaina, ma wha mangaroina i mātou le mana o lo toto Yesu. Tu mau mailo ma malu malo vi inga le atua. I le whaatau waa o tangata i le nei aso. Ia vi ia oe, vi ia oe, vi ia oe. Ona o lo lava suafa Yesu. Alo whātai o lalo mai lalo. O le apu e le tātou wata. Fio mai le au whai ngā luenga. Wa o le avea fo i lea ma mori mau. I le au talavou. A le e whakasai ranui. Ma lo tau sao i matau le tau o tele. Aua ni ngalo. O leo wa whamana tuina whatasi le tātou tuto tasi. Le ono sfulma le tolu tau sanga. Whatasi ai ma le tātou ngana Samoa. Tupulanga, awane ngalo ya te oe lau ngana le tū maleanga. A malu lau sa folau, e te folau I langi mā. Ea, tala lina mal wha